My country people, a lot don dey happen. Everywhere don dey hot. No be small thing dey happen o. Una remember when the kinsmen of Pete Edochie, Pete go call them as he see Orishi Orishi for im domot. When the priest come begin dey bring out something, una see am say Pete carry matter go give kinsmen say make una come see Orishi Orishi, make una come see wetin my eye don see. Na this one na make me dey talk am say make una come see wetin person dey do person o. Make una come see wetin human beings dey do to their fellow human being. Originality. Any other one is a copycat. Eweleke. Juju Austin, I tell you say your time, e don dey move. Like this, like this, you go belleful with everything wey you don do so far. E go dey go back to you like say tomorrow no dey. You know say there is one thing about bad people. When they go dey do, they go dey ball, they go dey enjoy am. By the time wey e be say, oh, turugbeke go take hit them, eweleke, they will now know that God is alive. That is when you will now see them to be saying, "Father Lord, you are good. Forgive me. I'm a Christian now." Hey, my country people, oh. Wetin just cause all this thing? Na May cause am o. Na May make am wey e be say all the things wey e be say e hide before for the Edochie's family, e don begin dey fall out. Yes o, na May cause am. You wan know why? Hey, hey, hey. I wish May pastors they no go, make dem go dig out all those things. I wish May pastors no see all those temple wey dem come dey see. Do you think they would have been able to even trace to Pete's side? Make dem dey give May accolade o. Make dem dey thank May a lot. And no be May go help them make their son dey okay. Na the man carry him gbola, e dey waka everywhere, wandering gbola everywhere. The man dey share am. Hey, hey, why decent woman dey help am, dey protect him home, dey pray for am. See you now. The mighty has fallen. My people, my people. Before I go give una this gist, una know how we dey do am for here. I go first of all welcome my amazing people first. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs Official. My ogbonge people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel, wey dem dey call Patience Blogs Official, abeg go hit the subscribe button, turn on notification o, so you go dey notified anytime I drop a new update. I want to say very big thank you to my old, new, and returning subscribers. And to my members, I appreciate una. God go bless una. God go replenish una pockets. Una no go lack in Jesus' name. Amen. Now let's delve into the gist, my people. They say everything wey no good, e get expiring dates. Juju Austin, your own don. When they go dey tell people wey no good, say remove am for bad thing, they go say they no go hear. I kind of understand when Yul Edochie kinsmen begin to talk today. I understand wetin they talk. And I know say Pete Edochie also, he understand. My people, oh, no be small thing happen today, oh. After you don go do the one wey go do for where Sarah dey. Na so the man come carry himself, oh. He come begin dey go to him papa place because the kinsmen tell am say he must show. You don look am say, ah, this one wey be say they dey drive me for everywhere. Make I no go disappoint my kinsmen. May not be say at the end of the day, they go come talk am say I cease to be their pikin. Na you take carry yourself dey go. After you finish for where Sarah dey, na so you carry bag o. Call Judy say he wan begin dey go since him papa say make him come because of some things wey dey go on wey dem no gree tell am wetin dey happen. Say he need to go there. You know say that one wey you say you no follow me go, abi you go follow me? Na Juju Austin say laye o. Why you no just return back make e dey come? Wetin you wan go do for there? You no need to go there. Wetin you wan go do? Say make you no go. Say na trap o. Say they wan call am for something. Make you no go. My people o, na then na you tell am say okay, he no go just go. He dey come back to Abuja straight up. He say no go, make you dey come. I thank God say you don go talk to Sarah. Sarah say you go go, you wan go bring out everything about me. We go deal with that Sarah. Now you say yes now. Go deal with that woman. Never see anything. Now you tell Sarah say he dey come back. I don't know wetin make the mama of Yul call Yul o. Tell am say make e dey come o. Say something dey go on here wey they wan make him see. Na Yul tell mama say, "What about all those our elders wey say they wan come see me? Wetin they say they want?" Mama say, "I don't know, I don't know. They no even come again. Say they don comot." Na Yul say, "Really?" Mama say, "Yes." Say, "I dey come. I dey come." Na so Yul wey don tell Juju Austin say he no dey go again. Na so Yul carry himself. Oh yeah, he don land. Una know say he no dey there. Na flight dem dey use o. Na so Yul take land for where papa mama dey. As Yul reach there, papa just happy. Kinsmen dey surround. They dey for there, they just surround the house. Dey for parlor. Yul enter. Na the other one say, "Where is that woman?" Na Yul say, "Which woman?" Say, "Where is that woman wey say he want to destroy wetin we don suffer build for so many years?" Na Yul come dey ask him mama, "Ah ah, tell me say they no come." Mama say, "Yes, I tell you say they no come because you no wan come. You no wan come. Na me they come dey put the blame for your body. No be me send you make you go follow Judy Austin. I no tell you send you message. Since you no gree here, I have to do it like this." And they tell you, "So yeah, sit down for ground." You be one even sit down for chair. They say, "Sit down for ground." As small as you are, you will be saying you be the smallest when it comes to the Edochies. When it comes to your father's house, you are the smallest. But na you wan come carry our whole name take rub ground. Na Yul sit down for ground. They tell am say, "Wetin be the thing wey you go put your hand?" Na Yul say, "Wetin him put him hand?" Say, "Wetin be the thing wey you put your hand? When we tell you say make you come put am for Otumokpo that day, wetin you tell us? You say you and Judy Austin, una wan go come back. Judy Austin say he wan go call him father, make him father come." Na Yul say yes. Na he say, "Una come again?" Yul say no, they no see chance they come. A lot dey go on. He just come, you know, he don comot for Enugu, he no dey Enugu again because of the work and because of say a lot of people don't like them again for Enugu. They no dey gree make them even, they waka dey go, people go dey talk against them. So na him make am, he and Judy Austin now don just move go Abuja. Say they even reach there now, say things is not the way they wanted it, but they are still there. Say, "Eh, what about that woman wey say make you carry come? Why you no carry am come follow body come?" Na Yul say she no wan come. She no wan come. They say, "Oh, yes, keep quiet." Na so somebody just stand up for there. Say, "Yul Edochie, let me tell you, that thing wey Judy Austin put you, e go lead you to doom if you no take time." Say, "How can you hurt your own flesh and blood?" Hey, hey, my people o. Na so Yul Edochie come keep quiet. Say, "How could you?" Say, "Do you know me?" Yul say, "I don't know you." He say, "But I know you. I know you very well. This your house wey you wan dey allow make dem dey go through all this, including the wife of your youth. You go cry later." He say, "Make una no carry this man go put for RC o. Make una no carry am go Nteje RC o. If una no wan make una lost this pikin." Ah, Papa Yul come stand up. Say, "Why? Why will you say that?" According to wetin I hear, they come say, the papa come say, "Why you talk am?" Say, "Because your pikin know where e dey. You know where you dey now." Yul come quiet, dey look them. Say, "When they dey tell you say make you remove am for the woman, shey you dey feel say people no like you?" Yul say he no know why people dey come dey disturb am for that woman matter o. Eh? Other people dey marry different wife. Na him marry. He carry am. Say, "You are not married to her. Do you know that?" He say, "Yes, he know." "Because we no permit you." Yul say, "Yes, he know." Say, "I know say una no permit me, but na wetin I say I want." Say, "But you pass through our back, carry somebody go there, go follow you, go do the marriage when we were not informed." Say, "Yes, na truth. But because of some circumstances, na him make am do am." Say, "No, there is no circumstances. Judy Austin don already put you for where you dey go. For night, you know where you dey go now." Yul come stand up. Say, "Ah, why are you saying that?" Say, "Sit down back." Na Yul come sit down. Say, "You don't know where you dey go for night." He just call, he say, "Oh yeah, come close to me. According to wetin I dey hear, they say the person come say, "Come close." Now Yul come close. Now he turn Yul back. As he turn Yul back, he raise the cloth up. Say, "Look at this." Come dey show am to the papa. "Look at the back of Yul. What mark are you seeing there?" They come dey see one kind of a black mark. E just big, round. Say, "This is where, this is the way they take dey enter." The man say, "Oya, make una give me schnapps." Papa Yul say, "You know I don't drink, but let them see if they can bring it. Bring it fast." They open am, dem pour am for Yul back. Yul shout. Say, "Hey, hey. Wetin be this? Wetin be this?" My people o, say na this place na dem dey pass. Na that one na be their signal. All of them get am. Even Judy Austin has it. Na it dey pass, dey go to the marine. Say for today, you no go go marine again. You go dey wander around when time don reach. When Judy Austin wan call you, make you come follow am, you no go see power take follow am go. Ha! They come say, "All these things wey she put here, don't you know about it?" Yul say, "You no know about anything." All right. "What about the one wey you put for your mama kitchen?" Say, "No, no." "What about the one wey you dey cry for for your house?" He say that one, he know that one. Yes, he know that one. But May Edochie begin dey, he say his wife May dey call May begin dey scandalize all of them. Say, "Eh, and you are not happy about it?" Say no. Say that one dey give them problem. Say since then now, Judy Austin no feel well. Say so na so this woman don take finish you reach like this. Yul say no, no, wetin go do again? He don tire. Everywhere, nobody like him. Nobody want to see him again. Say, "Are you ready to leave that thing, leave that place?" Yul say yes. Say, "All right. If you know say you ready to comot for that place, sit down for ground." Now he sit down. Say, now they tell am say, "Oya, go and bring egg." Mama go bring egg. According to wetin I hear o, they say they come dey burst the egg for ground. They burst the head. Seven eggs. Na im they burst for ground. The moment they burst that seven egg for ground, my country people, they say a lot happen. Yul dey roll for ground, e dey roll. E dey roll for ground, e dey roll. My people, my people. Before Yul fit stand up, Papa dey look am. E dey look am for ground. Na so the man wey they carry come dey tell the papa say, "Papa," e dey tell am say, "Pete Edochie, you also, you join o. You be the cause of all these things. Na you make your son wonder himself, feel say with your support, anything wey him dey do, no wahala. Na now you dey talk am say you no get hand for inside. Yes, we know. Abeg, make una no carry this boy go where he wan for go put hand for Otumokpo. If he put hand, you go forget about this boy." And wetin he tell the kinsmen? Na he say, "Now, I need to go." Now one of the kinsmen stand up say, "We call am especially, dey come from him be say, na him be say we for go carry this man come, make he come do this thing, because we know say things dey happen." I say, "Can one use Otumokpo to pursue Otumokpo? No. The only thing you can use to chastise or remove darkness na light. Why not use the word of God to back everything up?" For my own opinion, I don't know wetin una think o. My people, I no wan make this video too long. Make una dey share this video, like and share. Share, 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 because a lot is happening. I dey drop the next update very soon. Thank you for watching. Bye.